Hoy les enseñaré a hacer estos aviones de papel que son muy fáciles, son aviones planeadores. Para esto necesitamos una hoja oficio y para comenzar a hacerlo tenemos que poner la hoja horizontal y doblar al medio. Tratar de que quede pareja la hoja. Luego abrimos la hoja y doblamos las puntas hacia la mitad. Ahí. Y nuevamente con esta hoja. Luego, una vez que nos quedó así, doblamos estas dos puntas hacia abajo. Que quede espacio. Luego esta punta nuevamente hacia el medio. Que quede ahí para que se junte con esta punta. Luego esto que nos queda acá lo doblamos hacia arriba. Para trabar las puntas. Y doblamos esto así, a la mitad. Doblamos otra vez las puntas, así, que quede parejo. Y apretamos el borde. Y lo mismo del otro lado. Y así se forma el avión.